Kutkai ramma ni kaw nna woi awn ai hte, Kutkai mare kata masha pru shang shagit ni hpe hpaw nna lai wa lai sa, pru hkawm ai mung masha ni hpe COVID-19 ana jep joi ai lam galaw ai re hpe chye lu ai. Ya na zawn galaw ai lam gaw, mare kata coronavirus kap bra ana hpe tau hkrau makawp ninghkap ai hku nna, Kutkai myu kata pru shang hkawm sa mai ai shara ni hte, Tamu-ni mawdaw lam kaba kaw ramma ni nan shang lawm ap nawng ai hte, jep joi ai lam hpe galaw nga ai re nga nna, Kutkai ramma ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn galaw ai hta, Kutkai kata na Wunpawng ramma ni hte kaga amyu baw sang ramma ni kaw nna ap nawng shang lawm nna, lockdown jahkrat masat da hkrum ai dum nta ni hte lusha hkyak hkyak ra kadawn nga ai mung masha ni hpe karum jaw ai lam ni mung galaw nga ai hpe na chye lu ai. Ndai Kutkai ginra kaw gaw, coronavirus kap bra ana hpe makawp ninghkap ai lam hta asuya ni galaw ai lam nau n nga ai majaw, mare kata na ramma ni nan woi awn let galaw nga ai re hpe, shi saw amun tang madun da ai.